Okey, selamat pagi bala menyadi semua. Okey, aku Coach Peter ari Institut Memandu WJ Wigo Bintawa. Okey, baka pagi tu aku bisi ngajar siku nembiak. Iya ke deka test JPJ ari pagila, ke test pagila. Pukul 6.40 kami dah start belajar tadi. Tu hari ke penudi iya belajar sebedau iya test pagila. Okey, aku nang sigi tumu ti ngajar pagi-pagi. Ti bisi peminta ari bala pelajar aku, aku nang sigi tumu. Kadang-kadang aku datai ditu pukul 6.30 udah datai. Dia ngadu side parking. Okey, ah lulus ni. Eh, ni Okey. Okey, hari kami tu pekak hujan pagi, kau hujan. Ah, petang mu hari. Okey. Yang agak tiga penyuruh ni. Ah, set ke yang kelima gagak ya. Okey, ngagai kita warga Kuching. Ke so semak enggau aku ditu ba WJ Vigo Bintawa tu semak ba Merembes tu. Anjin Merembes. Ah, kita tau ngiga aku lah siapa-siapa ke ka belajar. Ah, untuk bulan 3 enggau bulan 4 tu, bulan 3 bulan 4 siapa aku dah bisi lesen B2 kita ti ka apply lesen kereta nibuh khusus agi kita cuma daftar terus ngaga lesen L. Aaa ti kita udah nemu driba bisi lesen motosikal udah nemu driba tapi nadai lesen kereta bulan 3 bulan 4 tu aku bisi meri aaa harga promosi ngagai kita aaa harga enda baka agi orang ke agi orang ke enda nemu belajar nya. Aaa bulan 4. Bulan 3 enggau bulan 4 tu bisi ngagai kita ke bisi lesen motosikal udah nemu deriba tapi nadai lesen kereta aku bisi ngaga promosi ngagai kita. Rega iya 1500. Okey cun gek. Cun nya. Ah baka unggal ku tu Greg tu. Greg Bucking kitai ari menua Betong. Ah iya Pagila iya test. Iya udah nemu. Iya ngambi duit lesen ba aku. Lesen kereta enggau lesen motosikal. Iya sigi udah nemu tapi jumlah belajar iya enda baka agi orang lah. Bisi kad ku jumlah belajar iya laban iya endang sigi udah nemu udah pandai endar. Okey, ila kitai betemu baru. Okey, terima kasih. Selamat pagi semua. Ari aku ke hospital ngagai kita semua.